God is going to give answer of your prayer. Kahwange nang yoppu te janlak. Do not give up. Aopu nang yoppu ta yang. Sometimes whatever we are praying and not get answer soon, we give up and we fed up, we stop praying. Hipak hipak pe teman-e yoppu yong yop, teman-e yoppu to yejan, Kahwang yejan peang she, nang yoppu tao yoppu-a jajang ja peang she teman-e yoppu te enge taipu hipak teman te peinang. You are the chosen one and this sermon is for you because God is going to give you the answer of your prayer. Nange Kahwange lipu hai kahta ja ngohnang, hüyange Kahwang lipu hayim ja ngohnang, aopu nang yoppu hatüo yejaipa aopu min ang ja nang sha aopu min wün tao ja, nang yoppu te Kahwang janlak. Because Jesus is teaching some subject to your life, that's why it taking little delay. Hangjingne shipu ne meng ma Kahwange nang te nyüopu tampu, lam ja nang te nan okpu hüyange hanghe lesson ne ja, hatüo nang te nyüopu tampu jingne hatüo jingne nange yoppu hatüo te janlak-a, yonge shonne hatüo ke janpu ngohnang, hatüo ke shonpu ngohnang. Luke chapter 18. Luke chapter 18 me ngohnang. Jesus taught a parable to his disciples. Jesu Khrista iye i ngao lepalan te hüyange i jing pelalan te hatüo nyüo tamyangki. It is written verse 1 onwards that Jesus told his disciple a parable. Hatüo Jesuwe i pelan hüyange ngao lepalan te hatüo nyüo tampu ngohnang. To show them that they should always pray and not give up. Hüyange ite hatüo nyüo tamyangki, yop hipak phei me nang yop tao hüyange yoppu aopu nang ta ang she hatüo i tamyangki. In this parable, you will find there is a man who is ruling over a city. Hatüo ngao leppu hatüo ngao mük me hatüo nang tüolak, aohi hatüo chingja me aohi hatüo wanglam lampa ja ngoh. And his character is like that, he don't fear God or he don't care for anything for the people too. Hüyange i hatüo wanglam lampa ja, kahta hatüo iye, aohi to ünyam hüyange aohi to iye, nyampu, hangko yetaipu kahta ja ngohyangki. He is like that person who don't fear God. Iye hatüo kihpu kahta ja ngohyangki, iye Kahwang, even hatüo Kahwang shao ne no yenyampu kahta ja ngohyangki. Even he don't care for the people too. Hüyange hatüo kahtalan ne no hangko ütaipu kahta ja ngohyangki. But our God is powerful. Hüyangpoi teman Kahwange yong wongnangpu Kahwang ngohnang. There is a one widow. Hatüo chingshao ja me hatüo wamnyu ja ngoh. And that she kept going to him and asking for a judgment, justice for his adversaries. Hatüo kia lam ja hatüo kia i hatüo wamnyu tangte peiyange i hatüo tong. She want that she may get justice. Hüyange i hatüo tongyangki, hatüo ta hüko ko toi linglak shipu hatüo pa lam. She kept going to that judge. Hüyange hatüo wamnyu i hipak phei me i tangte pei. Some days he delayed. Nyih ja i shon pei. But one day he itself thought. Hüyangpoi nyih ja i tai taoyangki. He started to thought, "Do I am not the person who don't fear God and don't care for the people?" Hatüo kahta taipu, tao kahta te no hangko ütai, Kahwang te no hangto ütaipu, tao kahta tao yeje she taiyangki. But he said in verse 5, "Yet because this widow keep bothering me, so I may see that she get justice." Hatüo hipak me nakshih hatüo kahta taipu-a, hatüo wamnyu ja tangte peiyange hatüo hüko ko hatüo ngao-a chingjaplak, ngao chingjappu, ngao phanpu hatüo hüko ko phalak shipu. Taowa hatüo ngao phalak jingne taowa hüko ko taowa hatüo wamnyu ngao jailak-a she hatüo ki tai taowa. Understand, this kind of man, because he coming continuously to him asking justice, he change his mind and he provided justice to her. Teman-e taitüolak hüyange shinge yahlak, aopa hatüo wamnyu ja hatüo, i, aohi to ye, nyenyam hangko ütaipu kahta, aohi to, aoto hangko ütaipu kahta, Kahwang te no yenyampu kahta, hatüo kahta ja, wamnyu peiyange ite ngao phanpu jeng, ngaopu te i hatüo jaipu-a. And the Lord said in verse 6, Hatüo hipak me Kahwange ite iyangki. "Listen to what the unjust judge says." Tüokhei, nange jaitüoh hanghipa ngao i. He is giving indication to his disciple, try to understand the personality of this ruler, even though he is like that also, but he hear the widow. I hatüo kihpu kahta ja ne mengyahpu i hatüo wamnyu ngao jaipu kahta. So I tell you, Tüo jingne Jesu Khrista ipu tao inang numante. Why God will not bring justice for his chosen one? Tüokhei hangne Kahwange iye lipu kahtalan te hangne ngaophanpu te phalak. Who are crying out day and night? Aohi hatüo wangnyak wangngai sappe tangte pei. Jesus says, why God will not hear for his chosen one? Hatüo jingne aohi ütangte wangnyak wangngai sappu phei, imük phi phei ütangte peipu kahta ja te tao yejailak-a, tao yejanlak-a she Jesu Khrista hatüo ngao i tamyangki. If you are passionate about something and crying with the tears to the Lord and praying continuously with the faith, believe you are going to receive your answer of prayer. Tüokhei nang nga hatüo kia yonge nanpu phei yonge nang hako ko hatüowa aha leppu me, hüyange leppu me üne tane leppu me jinok noksa linge yekei she nang mongjang phan phayange nang sappu phei Kahwang shishao te peipu me ne mengkema Kahwange nang ngao, nang yoppu ngaowang hangne yejailak. Don't think that how much big problem that is, how much big trouble that is. Nang aopu tate hangshinne nang te peipu hatüowa ütu-a nang sha te yongpu she. Might be with your brain that is impossible. Ao shingpu nang jutei-a hatüowa ye-ok nok she nang teinok nang jutei-a. God teaching you the faith and the patience. Hüyangpoi hatüo hipak me Kahwange nang te nyüowe tamnang, nan okpu hüyange hatüo lesson nang te nyüowe tamnang. If you have passion, Aope nang üyin me hüyange nang jutei nang mongjang me nanpu okya pei. And you want to get healed, Hüyange nang meipu yahhu ya pei. You want to transform your children, Hüyange nang hayim ja lei jai tamhupu nang mongjang You want to transform your husband or wife, Mong nang netanpa hüyange nang shekonyu lei jai tamhupu ne mengkema nange. Don't just pray 1 or 2 days and very soon give up. Aope nange nyih ja nyih i jingne nang hatüo ke Kahwang shishao te yoppe, nyih ja nyih i jingne hatüo ke yopyang nang aope hatüo ke talak. Pray with that powerful tears, pray with that deep heart to the Lord. Tüokhei, aope nang yopyake, yoppu ne mengkema nange, nang mongjang üshei phanne phayange, nang mükphi phanne pha Kahwang shishao te, nyih phepu me nang mongjang paye nang peitüoh. Keep praying continuously. Yelakpe nang Kahwang te phanne pha nange jinge jappu Kahwang phei yoptüoh. God is our Father. Kahwang teman üpa ngohnang. Your problem is going to be a testimony. Nang me peipu shangshi, nang te peipu hatüo nang te haopu yatu shao üsheiya saki ne menge tamkelak. You're going to see the answer of your prayer. Nange yoppu Kahwange janpu nang te ngekelak. Don't give up in prayer. Aope nang yoppu tayang. Let's pray together. Moilan jam yop. And may the Holy Spirit help you to pray. Hatüo ke nang te yaha jao kai yoppu, hatüo nang te woi tam. Whatever you are praying for, Hanghe jingne nang yoppu ngamok te yopnangki. I speak you by faith, doors are going to be open. Tao ütinglakpu phei tao hatüo nang yoppu hatüo nang te takap epa tam. God is going to bless you. Nang te moimanpu ülat nang te taphan ep phalak. Let's pray. Moilan jam yop ha. Hallelujah, hallelujah. Almighty Jesus, we pray together. Whatever we are kept praying for, Lord, from long time, we believe you are the God. You are going to hear, oh God, and you are going to provide them. Hallelujah. You are going to provide us also. Hallelujah. We praying that, hallelujah, as we are kept asking, hallelujah, for your people, we believe, Lord, your glory is going to touch their life, Lord. Lord, we believe you are going to teach, you are teaching us some parables and the lessons in our life that we may be keep faith over you, Lord. And we believe this is going to be a blessed time for each one of us. And Lord, you're going to bless each one of us. In Jesus' mighty name we ask and declare. Amen. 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 May God bless you. Moilan te Kahwang moiman pha.